Дзюдоисткӕ Хуыбылты Иренӕ кӕд нырма ӕрыгон у, уӕддӕр иу ӕмӕ дыууӕ хатты не ссис ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтадӕмон ерысты уӕлахиздзау. Уымӕн ӕвдисӕн сты йӕ бирӕ хӕрзиуджытӕ. Ӕрӕджы ссис европӕйаг ерысты уӕлахиздзау. Цӕмӕ равзӕрста ацы спорты хуыз ӕмӕ ӕвзонг спортсменты хсӕн олимпаг хъӕзтытӕм йӕхи куыд цӕттӕ кӕны, уый тыххӕй радзырдта не сфӕлдыстадон къордӕн. Фыццаг бакастӕй нырма сывӕллон, фӕлӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ спортивон миниуджытӕ ирдӕй разындысты. Уӕдӕ кимоно та йӕ уарзондӕр уӕлӕдарӕс у. Хуыбылты Иренӕйыл 17 азы цӕуы, уыдонӕй авд азы снывонд кодта дзюдойӕн. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ спорты ацы хуызы архайынмӕ нӕ тырныдта. Уӕдӕ ацы секцимӕ дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбахауд. Йӕ хистӕр ӕфсымӕр ӕй ӕрбахуыдта. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уайтагъд бамбӕрста, ацы спорт йӕ зӕрдӕйы арф бынат кӕй ӕрцахсдзӕн, уый. Гыццылӕй уыдтӕн тынг уӕнгрог ӕмӕ цӕрдӕг сывӕллон, фӕндыд мӕ исты архайдыл хи бафтауын. Уӕлдай нӕ уыд цавӕр, ӕрбацыдтӕн дзюдойы секцимӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Кӕронбӕттӕн тохы авд секундмӕ сси Европӕйы чемпион. Уый хуымӕтӕджы нӕ уыд. Чызг йӕхи тынг хъаруджын ӕмӕ ныфсхастӕй равдыста, уый та йын бар радта йӕ бӕллицмӕ уӕндонӕй цӕуынӕн. Она пришла со своим братом. Фыццаг нӕ нӕ фӕндыд Иренӕ исын, чызджытимӕ нӕ кусӕм. Иренӕ нӕм ӕрбацыд даргъ дзыккутимӕ. Тынг нӕ куырдта, цӕмӕй йӕ райсӕм. Фыд сразы ис, фӕлӕ йӕ бахъуыд йӕ даргъ дзыккутӕ акъуырын. Дыккаг бон ӕрбацыд цыбыр ӕлвыдӕй, уӕдӕй фӕстӕмӕ архайы ам. Иу чысыл дӕр йӕ къухтӕ не руагъта. Иренӕ йӕ кӕстӕртӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Ӕрыгон спортсментӕ Иренӕйы уды тых ӕмӕ хъару фӕзмгӕйӕ архайынц уый хуызӕн суӕвыныл. Уыдоны дӕр фӕнды спорты бӕрзӕндтӕм схизын. Хочу быть как Ирена. Фӕнды мӕ Иренӕйы хуызӕн суӕвын. Мӕнӕн у дӕнцӕг. Фӕнды мӕ уый хуызӕн тыхджын суӕвын, цӕмӕй кӕддӕриддӕр ӕмбулон. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ныртӕккӕ спортсменкӕ разӕнгардӕй йӕхи цӕттӕ кӕны ӕвзонг спортсменты ӕхсӕн Олимпаг хъӕзтытӕм. Уыдзысты ацы аз фӕззӕджы Аргентинӕйы. Уырдӕм ацӕуын ӕмӕ дзы уӕлахиздзау суӕвын Иренӕйӕн йӕ сӕйраг нысан у. Йӕ къухы куы бафта, уӕд йӕ бон суыдзӕн 2012 азы Олимпаг хъӕзтыты архайын. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.